Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 10 tarík Me 2024, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arjentinar kuçottún zoldittú zoldi Rohingyar mamela hól goríbar hálot. Amerikar hókumotor zimadar loi, NUG-r hókumotor zimadar loi mocra, Rohingyar decór cánti. Arkanor Cópu cóoror mazé militari bomar hámlar zoriya decíttar mout ar becá-becí gail. Daw Aung San Suu Kyi loi dolo ói nofaribóu hoi inkar militari hókumotor. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé militari hókumot miliyóre Mog naforot ókkole mili zuli Rohingya koumor uore jenosaid gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé. Íninor bútottún becbák Rohingya ókkolor riport loiyóre Brokor President Mastor Thung Kingor torofóttun bála torika loiyóre 2019 mazé Arjentinar kuçor mazé kes kúli sola zadde, íbar mazé becá-becí Rohingyar muk zubanir hotábattára ól Arjentinar kuçor mazé fail gorí baade ehóno thaimor mazé kissú thaimor bútore Arjentinar kuçottún militari ziníre jenosaid goijjé endilla háñtzon zimmadar cóore dóribolla buliyóre ezazot nalai dibar asé buliyóre yó Arjentinar kuçor zimmadar Thomas Kuinitiyar torofóttun hoóiye dé yó asé. Endilla Rohingya musolman ókkolor uore 2017 mazé jenosaid gorí aiccé dé enanor babote zoldittú zoldi Rohingyaye bisar faa dé endilla torika loiyóre Arjentinar kuçottún bála fáisala ókkol nalai dibar asé buliyóre yó hoiyé. Endilla 2024 bosór ibár mazé cántir torof loiyóre militari hókumotor zimmadar só háñtzonore dóribolla buliyóre yó warning nalai dibar asé buliyóre yó hoiyé. Endilla Brokor President Mastor Thung Kingor torofóttun hoibálla saiyé dé kiyó hoilé dec duniyar Rohingya musolman ókkolor hotá loiyóre Arjentinar kuçot bisar kúli zadde enanor babote bála torika loiyóre insáf fai zaibolla buliyóre yó dec duniyar hañsé yó aros goijjé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Argentina riport. Amerikar hókumotor bidec wozir dimokrasi saá dé endilla zimmadar uggúa loiyóre NUG-r hókumotor zimmadar hísafe Rohingyattún zimmadar loiyé dé Aung San Suu loiyóre boiçókot mocra goijjé dé íbar mazé Bormar decór mazé cántir torof loiyóre dimokrasi aibolla buliyóre dó decóttar fúañti Amerikaye sáñt di zaibolla buliyóre dó Arkanor zobinor uore fázad ókkol soledde enore zoldittú zoldi hól gorí zaibolla buliyóre dó decót azadi aibolla buliyóre yó mocra goijjé dé yó asé. Ehóno thaimor mazé Arkanor zobinor uore militari hókumotor torofóttun becá-becí Rohingya ókkolore militari hamot loiyóre ocánti diyaiyé dé enanor babote yó Amerikar bidec wozir insaniyotor hókkor zimmadar dó endilla NUG-r insaniyotor hókkor zimmadar loi boiçókot mocra goijjé dé eçe hoóiye dé yó asé. Yián óiye dé Aung San Suu riport. Arkanor zobinor uore Cópu cóor hoóde enanor mazé asé dé militari kaunsilor endilla gáñthi ekkanottún Me macór 8 taríkor endilla 8 bazi giyói dé thaimor mazé bum ókkol maronor zoriya decítta maiyafua uggúar moot óiyoré 10 zonor uore manúic gail óiye buliyóre yó Cópu cóorottún hoóiye dé yó asé. Endilla militari kaunsilor torofóttun din bodin bum ókkol mari aiyé dé éçe bútore decíttar duan ókkol furi lussán ói sái ói zargói buliyóre yó Cópu cóorottún ekzone hoóiye dé yó asé. Endilla dron ókkol, jet plane ókkol loiyóre yó becá-becí mari aiyé dé ibár mazé decítta becá-becí lussánot lassat foóñsar goi dé enanot dó. Endilla gail óiye dé éçe 50 bosóror uore umor óiye dé endilla maiyafua uggúa yó cámil asé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Edit Arkan riport. Bormar decór militari kaunsil zimadar Min Aung Hlaing loiyóre Kambodiyar hókumotor zimadar Hun Sen loiyóre onlainor zoriya boiçókot mocra goijjé dé íbar mazé decór buddí dóiya Daw Aung San Suu Kyi loi hotá hoibálla ezazot maiggé dé hotá enanore ehóno thaimor mazé militari hotá hoiya zimadar Zaw Min Tun torofóttun inkar gorí diyé dé yó asé. 8 taríkor házinar thaimor mazé Hun Sengor hotá enanore endilla militari hotá hoiya zimmadar Zaw Min Tun torofóttun hoói nofaribóu hoiyóre inkar gorí diyé dé yó asé. Endilla Kambodiyar Prime Minister Hun Sen-or torfóttun Bormar decót cánti aiyóre dhimokresir sáñte ham gorí zaibolla buli endilla onlainor mocuwarar mazé Daw Aung San Suu Kyi-re cámil óito hoilde thaimor mazé, ehónor thaimor mazé hotá enanore inkar gorí diyé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé RFA report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.